Зулайчохь гергара зудчун йиттина йоӀ хӀинца а реанимацехь ю Москвахь дарбан цӀийнехь. Цунах лаьцна хаам бина ГӀалгӀай Республикерчу берийн омбудсмено Чахкиева Заремас. Ӏайша цхьатерра вочу хьолехь ю. Иза хӀинца а реанимацехь ю. Лоьраша шайга далуш дерг дерриг а деш бу вай жимачу йоӀан куьг тадан, яздина Чахкиевас Инстаграмехь. Кху беттан 4-чохь Москвахь дарбан цӀийне ГӀалгӀайчуьра дӀакхачийра дегӀа тӀехь дуккха а чевнаш йолу 7 шо долу йоӀ. Цуьнца доьзна бехктакхаман гӀуллакх долийна талламан комитето. ХӀусамдайша шен гергарчарна ницкъ бина 50 эзар зуда йийна дуьнен тӀехь цхьана шарахь. Ткъа вуьшта 2017-чу шарахь ерриг а кху дуьнен тӀехь йийнарг ю 87 эзар зуда. Оццу хенахь лурчах дуьнен тӀерачу ерриг а тӀеман конфликташкахь кхелхинчу нехан терахь ду 89 эзар стаг. И терахьаш далийна шен дӀахаийтарехь Цхьаьнакхеттачу Къаьмнийн вовшахтохараллин зуламаш дарна дуьхьало ечу урхалло. Кхелхинчу зударех дукхахберш байина Азехь 20 эзар, Африкехь 29 эзар. Оьрсийчуьрчу Росстато бинчу хаамца, 2016-чу шарахь Оьрсийчохь беза-бевзачаьргара ницкъ лайна ю 16 миллион зуда. Царах 40 процент зударша ницкъ бар лайна шайн доьзалшкахь. ХӀора 100 эзарна юкъахь синӀаткъамца йоьзна цамгарш долуш ву Нохчийчохь 955 стаг. Иза уггар лахара терахь ду Оьрсийчуьрчу регионашна юкъахь, хаам бо Москвахарчу Бехтеревн цӀарахчу психиатрин, неврологин талламан центро. Цо бинчу хаамца а догӀуш, ГӀалгӀайчохь и терахь ду 1157. КхоалгӀачу меттехь йолчу Къилбаседа ХӀирийчохь хӀора 100 эзар стагана юкъахь коьртаца йоьзна цамгар ловш ву 1262 вахархо. Уггар дукха психиатрин, неврологин цамгарш кхетта нах бу Алтай-махкахь 6200 сов, Чукоткехь 5200 кхоччуш,